Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Уӕрӕсеимӕ ахастытӕ сты иууыл бӕрзонддӕр ӕмвӕзадыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг йӕхимӕ райста Дард Скӕсӕйнаг федералон зылды нӕ республикӕйы консулы. Проблемӕ иуварсгонд цӕуы, республикӕмӕ ӕрластӕуыд ӕртаг. Фӕстаг рӕстӕджыты актуалон темӕ инсулины хъуагдзинад. Уавӕрмӕ цымыдис кодтой журналисттӕ. Дард Скӕсӕйнаг федералон зылды нӕ республикӕйы консул Деметы Ясуны йӕхимӕ райста президент Бибылты Анатолий. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта консулы егъау нысаниуӕджы тыххӕй. Фембӕлды тыххӕй у Тедеты Розайы репортаж. Бибылты Анатолий фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы Дард Скӕсӕйнаг федералон зылды Хуссар Ирыстоны цытджын консул Деметы Ясонимӕ. Дзырд фыццаг рады цыд консулы архайд ӕмӕ плӕнтты фӕдыл. Республика Южная Осетия выстраивает отношения в целом со своим стратегическим партнером. И, конечно же, мы хотим налаживать отношения и с субъектами, округами Российской Федерации. Дальний Восток не исключение в этом нашем желании выстраивать с ними добрые отношения. Деметы Ясон загъта йӕ хъуыдытӕ Хуссар Ирыстон ӕмӕ Дард Скӕсӕйнаг федералон зылдимӕ ӕмгуыстады фӕдыл. Для меня это большая честь быть на исторической родине своих предков. Я приезжаю сюда, я вчера сказал, я дома, честно. И тем более быть почетным консулом нашей маленькой уважаемой республики в огромной стране России. Один из моих моментов моего приезда сегодня – это все-таки попытаться, чтобы наладить отношения между нашей республикой и Приморским краем, в частности, то есть пока. Нас там, можно сказать, что не так уж и много, но мы там есть. На всем дальнем 700 человек, ну, северянами, южанами, мы там живем. Мы уже пытались с супругой и приезжали сюда. Побратимские отношения между Цхинвалом и Находкой, Владивостоком и Находкой. Эти уже разговоры и Приморский край с Южной Осетией. Нам бы хотелось, чтобы выстроить политический диалог и дипломатический для начала между, допустим, Приморским краем и Южной Осетией. Бибылты Анатолий банысан кодта консулы архайды егъау нысаниуӕгад. Отношения побратимства с тем же Владивостоком, ну, это вообще великолепно. Поэтому, конечно, да, конечно, необходимо это продвигать, и как раз ваша работа в этом и заключается, чтобы мы это сделали. Адӕмты хсӕн хӕларадон ахастытӕ сфидар кӕнын ӕмӕ нӕ республикӕйы хӕдбардзинад банымайыныл дӕсазы сыххӕсты цытӕн президент Бибылты Анатолий Деметы Ясоны схорзӕхджын кодта Хуссар Ирыстоны адӕмы Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл дӕсазы сыххӕсты цыты майданӕй. Тедеты Роза, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Цалдӕр боны республикӕйы уыд ӕртаджы хъуагдзинад. Нӕ уацхӕссӕгӕн унитарон куыстуат Югосетнефтепродукты куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй проблемӕ скъуыддзаггонд ӕрцыд. Республикӕйы ахӕм уавӕр цӕмӕн сӕвзӕрд, уый бӕрӕг кодта Коцты Зӕринӕ. Скъуыддзаггонд ӕрцыд нӕ республикӕ ӕртагӕй сифтонг кӕныны проблемӕ. Абон кусын райдыдта паддзахадон унитарон куыстуат Югосетнефтепродукт ӕртаггӕнӕн. Цалдӕр боны дӕргъы республикӕйы ӕртаг нӕ уыд ӕмӕ йӕм сӕвзӕрд стыр родтӕ. Республикӕйы ӕртагӕй цы сӕрмагонд куыстуат ифтонг кӕны, уымӕ Югосетнефтепродукт, уымӕн ӕртагӕй ифтонг кӕнын йӕ бон ссис ӕрмӕстдӕр паддзахадон уагдӕттӕ талонтӕм гӕсгӕ, цӕмӕй сӕ куыст ма ӕрлӕууа. Хисӕрмагонд ӕртаггӕнӕн станцӕтӕ кӕмӕн ис, уыдон дӕр чысыл рӕстӕг акуыстой ӕмӕ стӕй ӕрлӕууыдысты. Югосетнефтепродукты директоры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Джыккайты Сослан радзырдта нӕ республикӕйы ӕртаджы цухдзинад цӕмӕн уыд, уый фӕдыл. Договор нын кӕимӕ ис арӕзт, уыдон нын нӕ рӕстӕджы нӕ рарвыстой нӕ вагӕттӕ. Ӕхсӕ арвыстам мӕ афоныл ӕрвыст не ссыдысты вагӕттӕ мӕ сӕм куы фарстам мӕ сӕм фарста куы радтам, сӕ тыххӕй нын афоныл нӕ ӕрвитут нӕ вагӕттӕ, уӕд дзырдтой афтӕ, ома железнодорожный перевозкӕтимӕ согласованный нӕ уыдысты йӕ рӕстӕджы ӕмӕ уый тыххӕй ссыдис Сосы зынзинад, зыновӕрмӕ. Асы зыновӕр уыдис мӕн афтӕ цалдӕр боны. Зонӕм ӕй, адӕм тынг тыхстысты, нӕ бон куыд уыд, иууыл архайдтам, цалдӕр хатты уыдис мӕ иу бахатыдыстӕм, цӕмӕй Зӕджыхъӕуӕй дӕр ӕрцӕуа, цалынмӕ вагӕттӕ сӕуой, уӕдмӕ. Мӕ уыдис афтӕ, кӕд-иу бынтон куыд ӕмбӕлы, нӕ къамбоны мидӕг уай, афтӕ-иу нӕ уыди, уӕддӕр-иу ӕрцыдис мӕ-иу гыццыл адӕмӕн сӕ къух фӕрагдӕр кодтам. Джыккайты Сослан банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕртаджы аргъ нӕ фӕфылдӕр. Ӕз нур райстам мах вагон, дысонӕй ластам. Уый дӕр хицауады фӕрцы мӕнӕн фӕкастысты тыххӕй ӕмӕ таможня хуысабоны бон нӕ кусы. Абон мӕнӕ уже нефтебазӕйы заправкӕ уӕй кӕнӕм. Адӕмы хсӕн уыдис ахӕм бирӕ фарстатӕ, мӕхи дӕр мӕ бирӕтӕ фарстой, ома, дам, заправкӕты бензин ис, фӕлӕ йӕ ӕмбӕхсын чи тыххӕй мӕ цӕ фӕнды аргъыл схӕссын, ома, дам, аргъ схизын ис. Абоны онг дӕр мӕ дарддӕр дӕр нӕма асымӕ мидӕг точно хъуыды кӕнӕм афтӕ, что бензинӕн йаргъ не схизын ис. Уый тыххӕй мӕнӕн ахӕм хъуыды нӕй. Кӕд нын уырыс нуазы у саргъ, кӕсаргъ ирын исы, уӕд махмӕ дӕр аргъ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ фӕзынаргъ бӕрӕджы Ӕртаджы гъӕдыл дзургӕ Джыккайты Сослан банысан кодта, кӕй у хорз дзуапп дӕтты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг нормӕтӕн. Республикӕмӕ цы ӕртаджы партитӕ ӕрласынц, уыдон бӕрӕг кӕнынц стандартизаци ӕмӕ метрологийы комитеты кусджытӕ, саразынц сын анализтӕ. Любой адӕймаг дӕр нӕ бон у, куыд гражданский, куыд хицауады кусӕг, куыд сӕ структурӕ дӕр нӕ бон у немио кӕнӕм, фенын нӕ кӕнӕм, куыд сӕм байдауы процесс. Мӕ уыцы процесс нӕ бон у, мӕ нӕ равдисӕм, мӕнӕ у машина, мӕ айтастам нӕхуыдтӕг мӕ маджун вӕм байдахам момент, что махӕн кӕсӕй ласа, уыдонимӕ не договоренность. Сӕ машина куы рбасӕуа, кӕсы сын ралас-балас кӕны горӕты заправкӕтӕм Зӕджыхъӕуы Роснефтьмӕ. Уыцы машина хъуамӕ бахиза без очереди. Мӕн бахӕн вӕм байдон цалдӕр машина. Мӕ машина бахызтис груз кодта. Мӕ машина куы сгруз кӕнын байда, мӕдмӕ сӕ машина куы рбалӕн байда, уӕд ӕй хъуамӕ мах нӕ иннӕ машинӕйы разӕй бауазӕм. Ашы машина сгруз кодта, иннӕ машина бауагътам сӕхи машина, уый сгруз кодта ӕмӕ та стӕй дарддӕр нӕ машина груз кӕны. Уый сӕлзӕгъӕг у, уый у зӕгъӕг, уый что, иу у труба. Кӕсы труба сӕвӕ. Мӕ куыд мохӕн сӕвӕ, афтӕ уыдонӕн дӕр уырдыгӕй сӕвӕ. Даже их уыдис ахӕм моментом, что чидӕр зӕрдтовтӕ сӕхи машинӕтӕ дам заправка кӕнын чи мидӕгӕй, мӕ дам адӕмӕн та уӕй кӕнын чи ӕвзӕр бензинмӕ. Ахӕм чидӕр, ам дӕр никуыдимӕ, уым дӕр нӕ ахӕм. Хисӕрмагонд ӕртагкӕнӕн станцӕ Югнефти хицау Бекъойты Аланӕн телефоны фехъусын кодта, уыдон дӕр кӕй сӕмбӕлдысты ахӕм проблемӕйыл. Рӕстӕгыл ӕртаг кӕй нӕ ӕрластой, уымӕ гӕсгӕ уыдон дӕр бахъуыд сӕ куыст ӕруромын. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕртаг Роснефтӕй цы вагӕтты ластой, уыдон иууылдӕр Дзӕуджыхъӕумӕ ӕрхӕццӕ сты ӕрӕгмӕ. Фӕлӕ ныр райстой ӕртаг ӕмӕ кусынц штатон режиммӕ гӕсгӕ. Коцты Зӕринӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Фӕстаг рӕстӕджы социалон хызӕгты фӕзынд информаци, ома республикӕйы сӕкӕрнизӕй рынчынтӕн нӕ фаг кӕны инсулин. Ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у ӕмӕ ацы фадыджы уавӕр куыд у, уый бӕрӕг кодта Битеты Иринӕ. Фӕстаг рӕстӕджы социалон хызӕджы фенӕн уыд ахӕм информаци, зӕгъгӕ, республикӕйы сӕкӕрнизджынтӕн нӕй сӕ хостӕ ссарӕн. Сӕрмагондӕй дзырд цӕуы инсулин лантусыл. Иннӕ препаратты хсӕн ацы хосӕн ис хуыздӕр ахадынад. Что касается льготного обеспечения категории пациентов с сахарным диабетом, к сожалению, в обеспечении этими препаратами имеются существенные недостатки, перебои, иначе говоря, их привозят. Я знаю, что с мая месяца отсутствует у нас препарат Лантус, который назначается больным в основном с первым типом, а это дети от, значит, года до 18 лет. При переводе таких детей на другие формы инсулина, к сожалению, нарастают осложнения диабета, если этот препарат им не подходит в индивидуальном плане. Поэтому очень хотелось бы, чтобы вот эта проблема была решена как можно быстрее. Не только препарат Лантус, но и таблетированные препараты тоже, к сожалению, имеются в недостаточном количестве. Я не знаю, с чем это связано, с недостатком финансирования или с какими-то проблемами в среди фармкомпаний, которые занимаются поставками этих препаратов. Но я думаю, что эту проблему нужно решить и решить немедленно. Цӕмӕн нӕй республикӕйы ацы ӕнӕмӕнгхъӕугӕ хостӕ ссарӕн? Фарст рафӕлгъауыны тыххӕй нӕ исӕн къорд. Рабӕрӕг кодта йӕ аххосӕгтӕ. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ ӕрвылмӕй дӕр рынчындоны алыхуызон хайӕдты сӕргълӕуджытӕ бадӕттынц курдиӕттӕ препаратты фӕдыл, цӕмӕй сӕ рынчынтӕ рӕстӕгыл райсой. Фӕлӕ хъыгагӕн вӕййы ахӕм цаутӕ дӕр, ӕмӕ рынчын рӕстӕгыл нӕ райсы йӕ хос. Задержки этих препаратов – это на конец года, когда уже заканчивается все-таки финансирование. Или в начале года, но это бывает, вот мы потом стараемся все это обеспечить. У нас мы выписываем даже чуть больше препаратов для того, чтобы была какой-то да, какой-то запас этих препаратов, потому что смотрите как, мы не знаем в последующий месяц, сколько человек мы поставим опять на льготу. Значит, для льготного обеспечения. И маленький запас, мы делаем это маленький запас, потому что и так мы выписываем очень много препаратов. Льготӕй категорийы рынчынты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ социалон райрӕзты министрад ифтонг кӕны ӕнӕмӕнгхъӕуӕг препараттӕй. Уый тыххӕй ӕрбацӕуынц паддзахадон афтекмӕ сӕ гӕххӕттытимӕ ӕмӕ ӕнӕаргъӕй райсынц хостӕ. Нӕисӕн къорд бацымыдис кодта сӕкӕрнизджын сывӕллӕтты ныййарджытӕн сӕ бон ӕнӕкъуылымпыйӕ инсулин Лантус райсын сӕ бон у ӕви нӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ацы препарат райсӕн ис ӕнӕкъуылымпыйӕ, ӕгӕрыстӕмӕй йӕ паддзахадон афтек сентябры мӕйӕ райста дыууӕ хатты. Проблемы с поставкой препарата «Лантус». Но наши поставщики следят за фармацевтическим рынком. Я думаю, они успешно справятся с этой проблемой. В сентябре месяце мы получили 45 упаковок «Лантуса», которые ушли в районные больницы, которые остались здесь, они находятся на той стадии, чтобы обеспечить детей до 18 лет. Пока у нас перебоев с детьми и лантусом не было. То есть дети как получали лантус, так и будут получать лантус. Ну, мы надеемся, что это обычные рабочие моменты. И так бывает, что что-то пропадает, что-то появляется. И мы очень надеемся на то, что наши поставщики успешно справятся с этой проблемой. Хистӕр кары адӕмӕй сӕкӕрнизджынты препарат Лантус ивд цӕуы йӕ аналогон препарат Левамирӕй. Дыууӕ препаратӕн дӕр ис иухуызон эффект. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ инсулин Гларгин, ома Лантус, ӕмӕ инсулин Детемир, ома Левамирӕн ис иухуызон эффект. Дыууӕ хос дӕр ныллӕг кӕнынц сӕкӕр. Ӕнӕниздзинады министрад цалдӕр мӕйы дӕргъы архайы, цӕмӕй республикӕмӕ ӕрласой Лантус, фӕлӕ уый къухты не фты. Уымӕн ӕмӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ацы хосӕн рӕстӕгмӕ ссарӕн никуы ис. Ввиду отсутствия на фармрынке данного препарата, Министерство здравоохранения заменило препарат на аналогичный Левемир. Но льготная категория детей по-прежнему обеспечивалась Лантусом. На данный момент Лантус опять появился на российском фармрынке, и мы полностью закупаем его в нужном нам объеме. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Лантус сывӕллӕттӕн райсӕн ис сӕрибарӕй. Кӕд республикӕйы сӕйраг эндокринолог зӕгъы ӕмӕ хосӕн ссарӕн нӕй, уӕд уый ууыл дзурӕг у ӕмӕ ацы хъуыддаджы фӕдыл дохтырмӕ нӕй кӕронмӕ информаци. Битеты Ирина, Газеттаты Сӕрмӕт, информаци рауагъд абон. Хуыцаубоны Дзӕуджыхъӕуы дзыххуыссынгӕнджытӕ хуыссын кодтой завод «Электроцинчы» сӕвзӕргӕ зынгсирвӕзт. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады информацимӕ гӕсгӕ цехы сӕвзӕрд донгуыр ӕмӕ уый ӕххуысагӕн дӕргъвӕтин рӕстӕджы тӕссаг уыд срӕмыгъдӕй. Горӕты сӕрмӕ фӕздӕгӕй сбадт сау мигъ. Бирӕ цӕрджытӕ цыдысты горӕтӕй. Ӕмбӕлон службӕтӕ куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй адӕмы цард ӕмӕ ӕнӕниздзинадӕн тӕссаг нӕу. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты республикӕйы районты масштабон куыстытӕ уадзы унитарон куыстуат «Энергоресурс». Ноггонд цӕуынц электрон хызӕгтӕ. Цӕджындзтӕ ӕмӕ электрон хӕххытӕ ивыны куыстытӕ сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Республикӕйы районты электрон хызӕгтӕ уыдысты ӕдзӕллаг уавӕры. Ацы проблемӕйы уӕлдай карздӕрӕй сӕвзӕрд зымӕгон рӕстӕджыты. В Джарском районе на данный момент занимаются заменой старых трансформаторных подстанций на новые подстанции типа БКТП. Будут установлены три блочные трансформаторные подстанции. В Ленингорском районе в том же направлении работает, будет проводиться замена четырех трансформаторных подстанций, также будет устанавливаться блочная трансформаторная подстанция нового образца, модернизированное оборудование, все новое. В Горском направлении планируется в ноябре, скорее всего, порядка 12,5 километров 0,4 провести реконструкцию в самом поселке Ленингор и прилегающие села. Также 10-киловольтная линия Частично будет в этом году реконструирована в самом поселке Ленингор. Паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал» ӕрӕвнӕлдта организацитӕ ӕмӕ ведомствӕты доны нымайӕнтӕ ӕвӕрынмӕ. Ныридӕгӕн ӕвӕрд ӕрцыд ӕртын нымайӕнӕй фылдӕр ӕмӕ ацы куыст дарддӕр дӕр цӕудзӕн. Доны нымайӕнтӕ ӕвӕрд нӕ цӕудзысты горӕт Цхинвалы цӕрджытӕн. Кӕд цӕрджытӕй дӕр йӕхимӕ искӕмӕн фӕзына ахӕм фӕндон, цӕмӕй йын доны нымайӕн сывӕрой, уӕд ын «Водоканал» баххуыс кӕндзӕн. Фӕлӕ уый алы цӕрӕгӕн дӕр уыдзӕн йӕхи фӕндон. По поводу счетчиков еще раз могу подтвердить, что счетчики ни в коем случае не будут устанавливаться нашим гражданам. Счетчики будут устанавливаться только бюджетным организациям. Ни в коем случае. В добровольном порядке любой гражданин может обратиться в ГУП Горводоканал, и мы ему поставим счетчик. Никаких проблем у нас не будет по поводу этого. У нас четкое указание было нашего президента Анатолия Ильича Бибилова, что ни в коем случае не будем устанавливать счетчики населению города. Вода должна быть бесплатная. Нӕ республикӕмӕ Воронеж ӕмӕ Мордоваг паддзахадон университеттӕ ӕрцыдысты ахуыргӕнджытӕ. Уыдон лекцитӕ бакастысты уӕрӕсейаг культурӕйы фӕдыл. Филологон зонӕдты доктор, Воронежы университеты филологон факультеты деканы хӕдивӕг Татьяна Тернова раныхас кодта ахӕм темӕйы фӕдыл «Тютческая традиция в русской поэзии». Мадзал сорганизаци кодта Уӕрӕсейы зонад ӕмӕ культурӕйы центр. Программӕ здӕхт у уырыссаг ӕвзаджы позицитӕ сфидар кӕнын, афтӕ ма уӕрӕсейаг зонад ӕмӕ культурӕ ахуыр кӕныны нысанӕн дӕр. Это больше, я бы даже сказал, знаете, не какие-то методические занятия, это больше как просветительские лекции, посвященные различным датам наших российских писателей, поэтов и других деятелей культуры. Вот это тема сегодняшнего дня. И завтрашний день у нас будет посвящен больше электронным ресурсам, электронным библиотекам, сетевым библиотекам, сетевым ресурсам и тому подобное. 13 азон кӕуыл цӕуы, уыцы скъоладзауты хсӕн расидтӕуыд конкурс. Хуыздӕр сочиненитӕ чи ныффысса, уыдон ӕрцӕудзысты хорзӕхджын. Конкурсы тыххӕй у Гобозты Агуындӕйы репортаж. Сывӕллӕтты ӕхсӕнадӕмон бонмӕ расидтӕуыд конкурс хуыздӕр сочинени, ома нывӕцӕн чи ныффысдзӕн, уый рабӕрӕг кӕныны нысанӕн. Конкурсы сӕ бон хайад райсын у 10 азӕй 13 азон кӕуыл цӕуы, ахӕм скъоладзаутӕн. Нывӕцӕн иууыл къаддӕрӕй хъуамӕ уа дыууӕ сыфы А4 форматы ӕмӕ цыппар сыфӕй фылдӕр та хъуамӕ ма уа. Нывӕцӕны темӕ у «Мӕ сабидуг». Участие в конкурсе на таком высоком уровне будет способствовать дополнительно развитию творческого потенциала детей. Получать благодарность, приз от президента – это всегда приятно, это всегда, мне кажется, способствует повышению самооценки ребенка. Конкурс проводится при поддержке президента Анатолия Ильича Бибилова. Конкурсы хайадисӕг йӕ нывӕцон хъуамӕ арвита президенты цур сабиты хъуыддӕгты ӕххӕстбарджын электрон постмӕ, экраныл цы адрес фыст ис, уырдӕм. Къухфыст кӕнӕ йӕ мыхуыргондӕй бахӕсса горӕт Цхинвалы Сталины уынджы ӕстдӕсӕм хӕдзармӕ, Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты администрацийы ӕртыккӕгӕм уӕладзыгмӕ. Нывӕцонтӕ бадӕттӕн уыдзӕн ӕвдӕм ноябрмӕ. Анкетӕйы та ӕнӕмӕнгӕй фыст хъуамӕ ӕрцӕуой ном, мыггаг, фыды ном, райгуырӕн бон, мӕй ӕмӕ аз, кӕм ахуыр кӕны, кӕм цӕры ӕмӕ телефоны номыртӕ. Мы пригласим всех участников и огласим результаты. Детям, которые подготовят лучшие работы, им будут вручены памятные подарки, призы. И все участники получат благодарность и маленький презент. 20 ноябры фӕбӕрӕг уыдзысты уӕлахиздзаутӕ, уыдон хорзӕхджын ӕрцӕудзысты грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Гобозты Агуындӕ, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕ ут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой Хуссар Ирыстойнаг богалтӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Бердиаты Султаны номарӕн турниры. Ерыстӕ уагъд цыдысты Дигорайы. Хайад сӕ райстой 150 спортсменӕй фылдӕр. Уыдон уыдысты Ирыстоны цӕгат ӕмӕ хуссар хӕйттӕй, Дагъыстан, Цӕцӕн, Кӕсӕг-Балхъар, Абхаз ӕмӕ Сомихстонӕй. Турниры Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ рамбылдтой дыууӕ сыгъзӕрин ӕмӕ дыууӕ та бронзӕ майданы. Аккаг ныхмӕлӕуджытӕ нӕ разынд Бестауты Андрей ӕмӕ Дзӕгъиаты Сосланӕн. Ӕртыккаг бынӕттӕ та бацахстой Плиты Вадим ӕмӕ Джиоты Андрей. Сӕ хъомылгӕнинӕгты архайдӕй райгондӕй баззадысты тренертӕ Коцты Тамерлан ӕмӕ Бикойты Азӕмӕт. Бестаев уже призер России и достаточно уверенно всех выиграл. Вот. Джагаев тоже призер России, и он тоже неплохо боролся, но у него там возникали некоторые проблемы, то есть с хорошими соперниками. Но он их выиграл. В его весе выступал призер Европы и чемпион России. Вот. Ну, он проиграл, и потом в финале Джагаев выиграл того же самого, кто его выиграл. Вот. У нас боролся еще Плиев Вадим, маленький, 45, весовой, ну, до 45 килограммов. Вот, хотя он еще молодой, но он очень хорошо боролся, хороших спортсменов выиграл, прошлогоднего чемпиона этого турнира и чемпиона республики. Вот. У нас еще Джиоев Андрей занял третье место, и он тоже неплохо боролся, хотя я считаю, что он может гораздо лучше бороться. То есть он превосходит в физике своих соперников, а что касается функционалки, например, в дыхании, он уступает. Из-за этого он не проигрывает. Вот. Неплохо еще боролся Плиев Владик. То есть он проиграл, но я остался довольным, и у него неплохо получались проходы в ноги, и проиграл он хорошим борцам, то есть призерам России. Ну, для него это, считаю, он первый раз боролся на таком уровне с такими соперниками. Ирон богалтӕ ӕнтысты тыххӕй райгондӕй баззад фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитеты сӕрдар Зассеты Сергей дӕр. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй паддзахады ӕрдыгӕй иудадзыгдӕр хъусдард уыдзӕн спорты размӕцыды хъуыддагмӕ. Три чемпиона Европы выступали, победили различных турниров. И отрадно, конечно, что наши юные борцы, выступая на таком уровне, показали хороший результат. Если брать в целом их командный зачет, то два первых места и два бронзовых места говорит уже, конечно, о большой работе, проделанной самим тренером, безусловно, и спортсменами. Думаю, что каждый раз, выезжая на такие столь представительские турниры, ребята оставляют о себе очень хорошее впечатление. И думаю, что всяческая поддержка со стороны государства будет способствовать только улучшению этих результатов. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ сӕст бонӕй 18 градусы, ӕхсӕвы та 8. Дзауы районы ивгӕ сӕст бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 7. Рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ сӕст бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 7. Изӕры уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 9. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ сӕст бонӕй 18 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 9. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.